Ya. Kirmanckî de dans beno, nêbeno? Nika sarê Dêrsim binê qesû de qey nêmano, zana? Dêrsim îta esto ke? Teyna ra? Sayın Serkî bira ya. Nika a serre şîyo Dêrsim, Dêrsim ra ameyme Estamol. Ya niştîme otobus. Ma kirmanckî qesey kenê, Haq rajî bi dinya. Pîyê ma tirkî qesey kenê. Ya niştîme otobus. Kokim va ke, hele oradan biraz ekmek ver, ye xerê. Kokim va ke, Haq adirê to, to qe mird nîvana. Kokim va ke, herê tirkî qesey ke, herê kirmanckî qesey meke. Amayme tabî ca ke araşîn ra uza vinetme. Va ke, dikkat, dikkat, Frasco Turizm'in qilêrin yolcuları, firmanız yarım saat yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Tuvaletlerimiz sağ tarafta, afiyet olsun. Ya kokimê qarî va ke, afiyet olsun, afiyet olsun. Şimdi tuvalet amayme. Dayî va ke teyze, para. Va ke ne parası? Ekmek parası teyze. Kokimî va ke niye? Biz sıçarız ki sen yiyesin. Ya kokimê ma estî. Va ez sona dew, dew de tirkî qesey kena. Ez ci ra vana apo, se kena, rind a? Va ke iyiyim, sağ olasın, sen nasılsın? Apo naçike se kena, rind a? İyidir, sağ olasın, sen nasılsın? Tabî, tabî, net mi va ke, ya mi de qesey nêşevi apo. Ya mi va bega şîya Îstanbul bîya mordem. Ya apo çira? Tu wina kirmanckî qesey kena. Însan ke kirmanckî qesey kerd mordem nêbeno. Nika zona, ci ra vana apo ara jû lawike vaze ma goş dîme, va ke. Sevgili dinleyenlerimiz, size Belkıs Akkale'den alınma bir türkü söyleyeceğim. Dağlar seni delik delik. Ya apo lawike, lawike. Se kena se apo lawike nîvano. Nika virende kokimo ci rê mektebe amêne, ci rê ardêne ma wendêne. Ha, ma mektebe kerdêne ya vatêne. Evvela selam eder, her iki ellerinden öperim babacığım. Ulan burada durarım. Babacığım, askerlik ocağı çok kötü. Burada perişanız, akşama kadar donuyoruz. Hele burada dur. Adam mektubu xelesnene, burada dur, burada dur. Ta ki Amir var. Babacığım, seni o kadar özledim ki gözlerimde tutuyorsun. Kapan, kapan, pervazı. Nika di Kirmancan ma vato, ma tiyatro kay kîme. Çi kay kîme? Vato Hamletî biçarnîme zonê ma, ha kay kîme. Hamletî kes zano? No Shakespeare esto, niviskarê Îngilîz. No çarnî ra zonê ma, Hamletî kay kenê. Nîyadîme Hamletî zonê ma ra çitur bena. Bena nîbena. Tabii ma ke herman nîbivînî se bena. Bê. To ra von bê. Tu kam a, mi bena kut? Gos ra mi de rew, lazê kutik. Gos tu ma ça qarîna? Waxtê mi ama, satena unca xo verdon wertê kila îsine, kila ke mordem vilasnena ra. Guneka tu zerrê mi to rê bivêso. Zerrê to mi rê mêvêso, to ra çi von, gos rind ser de beso. Gos tu nê, êndî se vana vaze. Hesane ke ez to ra von, key ke eşîya pê, ura tepîya yefê xo guretayîne amade bê. Yef? Ez roê pîyê tu yo. Hî, jûr meke. Ez honde ke wes bîyo, qusurê ke mi kerdê, hatam ke vêsay bî pak, waxtê pesewe tevera fetelîyon, sodirîk werta adir de derdê pirkerdayene makûm o. Siranê hepîş vatene qedexe wa. Nika çîyo henen to ra von ke hergo jû qese roê tu yo. keno têser têbin ra. Gonîya tuya şîye cemedneno. Çimê to wirdmêna pîya wertê çeperê xo yê guler ra fir danê jê astaro. Poro to jü are de beno vila, jü tîra kujî beno berz. Hergu têla poro to darîna we, yema, sira hata peyîne gosê ke goşt ra, astik ra ci ra nîvajînê. Gos de, gos de, se beno, gos de. Eke tu ke pîyê xo ra tenê has kena, gos de. Gos dun, êndî se vana vaza. Ew ke ez kîşto, yefê na kîştena pîsa murdare bijê. Kîştene? Kîştena de en pîse. Eya, hergu kîştene nîya ra, ama ez na kîştena de pîsa murdare, rejîle. Pê ra mi ra vaze, kam ke tu kîşta şêr astanê pîyê dî de werd dî. Amade wa. Heya, heya. Eke çîyo ke mi to ra vat, zerrê to nêkotene, vaso pîsiko kaleka derê de meredîno ra, dî ra daha nusbet vatene to ra. Nika gos de. Vane ke ez ke bostan de kewto ra mordo mi pede. Nika sanika xîyanetî ra îmis kerda, gosê milet kerde pir, ama to bizane ke xorto xirt, moro ke awî do pîyê to, nika cila maa to de kuno. Wî, apê min o? Ya, cinawiro ke veyva xo de kuno ra, aqilê xo sebeta cenîya mi qankerdiş ardo pêser. A xelata rejîla pîsa murdare. Wî, aqilo rejîl, ve aqilê rejîl. Quweta xo bes bîye, a qan kerde. Ew ke rejîlî ra çimê xo çerexînê penîye de, qiralîçewa ke eve namusin asena penîye de xo verda virana pîyê to. A, Hamlet, a senê wareginayîstî vîye, tu bidîyenê. Mi maa to ra zaf has kerdêne. Yêfê mi bijêro, yêfê mi bijê. Oo, ma ça yêfê to kerd?